Ei, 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 mocinho. Continuação di mesmo vídeo di pessoa ki vem di Cabo Verde sem necessidade. Vídeo ki N fasi ontem, quem ka entende, si problema. Quem ka entende, si problema. Vídeos é ka pa tudo quem ki vem di Cabo Verde quem busca vida não. É kel alguém ki tene si bom vida la Cabo Verde, bem cadeira largo. N ta faze nhos intende dretu pamodi nhos ka nhos nhos ta intende so ku seradu, mas ka pamodi ma N ta faze nhos intende. N ta faze nhos intende pamodi sta monti algen ki ben di Kau Verdi ki ben buska vida midjor trankilu. Ten algen ki ben sen nisisidadi. E kel la ki N sta ta fla nhos ba ta partilha nhos ben pamodi oxi N sta ta torna da N ta torna da pamodi nobidadi ben nhos oi oxi N sta bunitu N sta bunitu Nhos ta konsigi ki é bunitu? N sta bunitu. N sta bazofu, N ben ku nobidadi N ben xeiu nobidadi Nhos oi rapasinhu di Kiminta N ben xeiu nobidadi Porra! Mozinhu kabuverdianu ten koraji si N ben sabe di ma di mas un kel-li propi é mai ki fla-m pa N fla Kel-li é mai ki fla-m pa N fla ma si fidju ten koraji Ami N ka ta da kuipa pamodi mai un kusa ki el fla-m, el fla mi mi é mudjer ki poi fase. Oxi N sabe propi, onti N papia más o menu, oxi N ka da konta. Fladu karu ta toma boli, é verdadi. Ô nha mai! Rapazinhu di Kiminda li, mozinhu, kabuverdianu, pa fla-u kusa negativu, úniku kusa ki N fika tristi é ku argen ta koba-m pa, ta ko, ta, ta faita, ta koba-u na mai, e ka sa kuse ki é mai pamodi N fla verdadi. Mozinhu, na vídiu ki N fase, si nhos é buru ô nhos é besta, kel-la é nha, nhos prubléma. Ami N ka fla vídiu, N ka fase vídiu pa tudu kenha ki ben, nau. Mi N fase vídiu pa kes ki tene bon, bon nogósiu la Kau Verdi, ten bon vida la Kau Verdi, ta, ta, si sorti ki Deus da-s ta dexa pa tras, ta ben Europa, ta ben ta vive na mizéria. Mi N ka fase vídiu pa tudu kenha ki ben. Mi N fase vídiu, N fase vídiu. Si ten grou, N ta buska. N fase vi, N ka fase. Mosinhu, munti algen tinha nisisidadi di ben pa ben buska vida pa djuda si mai, pa djuda si mudjer ku si fidju. So ki Kauverdianu é ton buru ku besta, es ta intende so kes ki es kre. N ka daba konta si un un gaju ki ta koba mi na mai, N blokia-l, paske ami algen su koba na mai, N ta txoma bo é ka nada, pamodi bu ka sabe kuse ki é mai. N blokia-l, N blokia-l. Es é 3, N blokia-s. Ok, N blokia-s, N ka tra risposta. Pamodi algen ki ka ten sentimentu, ka ten korason. Mosinha, mosinha, kauverdianu ka pode da konsedju. Ami N fla, mosinha, N ben da konta di Son Dumingu, di Tarafal, di Kalheta, di Flamengu, pertu mi, te di Ribara N da konta ki N ka sabe si ten tinha tolobasku si. Mosinha, ten omi ki ten koraji. U, ami mai ki fla-m kusa ki si fidju fase. Ami N ta lenbra di kes karu mi. Konpa, N ta konta nha verdadi, mosinhu. Nhos toma kuidadu, mosinhu. Emigrason, bu ta ben buska vida mi, mas aves ten un munti ki ben ki ka bai, ten un munti ki ben ki bai, ten un munti ki tinha vida sabi la Kau Verdi ki oxi ki ten vida di merda. So ki un munti algen ka intendi mensaji ki N fla. N ta fla, N ta torna fla, si nhos é buru, abes, kla nha nhos prubléma. Mosinhu, ten algen ki ten koraji ki fla. Mi é só boka di nos ki ta fase vídeo. El fla é só boka di bo José Seba isso mas aquilo ki tene munti algen di oru ta sai ta kamba Europa. Mo ten algen ki é buru mos. Mosinhu mi ka ten boka di Nito Tareza, ka ten boka di Seba, ka ten boka di algen nada ki ta pun ka trabadja, ki ta pun pega nha bexu pa N bende pa mi N vive na Portugal na armário. Ka ten boka nha N da kulpa ningen. Ma ka ku N ka da konta ma tinha omi dentu Kabu Verdi tolobasku. Mosi omi ten koraju omi keli si mai ki flan si mai ki ten omi ki flan el fla Nelson bu fasi un video keli propi pa nha fidju ki bu fasi rapaz nhos toma kuidadu aki Dios nhos e ka so bo ke ke e ka so bo ki sta na mundu Ki Deus ka ta dau sorti dos bes, pamodi nos é milhon di pesoa ki sta na mundu pa Deus da sorti. Si Deus dau sorti, bu panha bu larga la Kau Verdi, bu ta koka, bu ta ta na armáriu ti bu koka. El fla, Rapasinhu, N ten ki ta konxe ki mi N ta bu mai propi, pamodi ki mi N ta pari rapasinhu ki ta da konsedju. N fla, Mudjer, mi N fase nha vida sinplimenti la pamodi es sa ta pidi algen dinheru, es ta pidi algen dinheru, ta fika ta sanha na bo su ka manda, su ten kasa la Purtugal es ta pidiu pa mura, isu mas akilu. Omi la Kau Verdi ku kasa, ku kasa la ribe da barka, ku dos karu. Bende tudu ben mexi na li Purtugal abo nen bu ka abo abo ka ten diploma di kuzinheru abo bu ka ten diploma di mediku abo ka ten diploma di da kuze ka diabu ben dadu sima mi abo bu ka ten bo e uniku kusa ku ten e karta konduson ma la Purtugal ka ten tax e ka sima Kabu Verdi pa bende nos karu pa ben stika rostu la Purtugal mo nhos ta pega nho mai nhos ta pui sufri ti mori abo ku ami n ka da konta n ka da konta n da konta otu ta trabadja na kambra. Na kama ta resebe 120 kontu. Sa na Purtugal go kaba go es sta tudu fofokera go. Ami N sa ta fla mo si nho mai ta para nhos ta kria nhos ta iduka nhos ti di argen nhos ta dodu. Uniku kusa ki N ka kontenti ki mudjer fla ma é si mudjer ki pui bende. Nau é bende pa mai kre. Si mudjer fla pa el mata kabesa ka ta bai. Mudjer nha diskuipa keli N ten ki ta fla pa N ka podi bai ku tudu kusa ki nhu ta fla. Mosinhu N ben da konta te rapasinhu fla-m di si pai. Mosinhu, mosinhu embarka, yo mosinhu, pa bu ganha dinheru pa ten un vida sabi, é ka so embarka nau mosinhu. Ten munti algen ki sta dentu Kau Verdi ki sta más riku ki omi ki algen di Kau Verdi ten vida sabi mosinhu. Mosinhu, abo no, bo é ka so bo ki omi ki sta na mundu nau. Abo Deus dja dau karu, dja dau kasa, dja dau zekinha na dentu kasa, dja dau fidju, ago bu atxa ma ta torna ben pa ta dau riba riba kel ki ta dau. Sin tudu algen ta buska sorti sin. Ma ka bu penha ki é sorti ki Deus da-u la Kau Verdi ku tudu amor karinhu da di mininu pa bu pega pa fulha pamodi ba ta da-u ta no ki sta di nos é kuzê? Es ta ben es ta entra paia un monti algen sta ben ku ka dintu Purtugal N ben da konta ma sta un monti ki ta amiga ku amiga nhos oia oxi video mas interesanti nhos ba ta partilha mos nha video di onti sta na youtube pa algen fla ma N paga video nha videos tudu ta youtube nha nomi na youtube é verdadi pa fla nhos ba subscreve nhos ta oia nhos ta oia nha video. Ka tanbe nho ba oia Nelson di ke jetu da ben Nelson di ke jetu valor di mudjer nho ba djobi tanbe nha musa ki ntra ku tinu militil Mozinho N ta konta nho verdadi N ka sabeia mu N ka sabeba ma ten omi ki ten koraju Mozinho ami si kre N ten mudjer dentu kasa la Kau Verdi si mi N ten diploma di kuzinheru o N ten diploma di fereru o N ten diploma di ki N ten un diploma kel é otu kel é otu asuntu Ntende kel é otu asuntu. Si abo su ka ten diploma nen di serbenti kuse ku ata ben po ben di karu ku kusa djo ben di karu dinheru ya kaba gosi ku ata afronta mai e gera ku mudjer ku mai ka nhos ta afronta nhos mai pa nhos pui nho mai dizanima pa mata kabesa no disimola aki bo e burru bo e besta ka bu afronta bu mai ka bu afronta bu mai mudjer fla rapasinhu Mudjer grabadu, el fla, Gósi, nha kil di pexi ki da pa tudu bes ta somadu ta traze ese kil di pexi. El fla, Bruta N ka na kai. El fla, Oi, rapás ta nbarka. El fla, Pega dos karu, pega bende. El fla, El larga loja ku mudjer li. El fla, N ata obi ta fladu ma mudjer ta kumedu pa kume propi. Nhos pensa kre ma é so nhos ki Deus ta da sorti? Ai nho nho labanta dentu Kabu Verdi Deus dja da nho sorti nho ten nho pega monti mudjer nho ta kume poi nho nho ki tene karu la Kau Verdi nho ta tes obu soitu dentu Kau Verdi mas tanbe nho ta pagal mi nta daba konta kondutor di iasi kondutor di lux ta bazaba omi kornu pa tudu kobon ku ladera oxi nho ta sufri dentu Purtugal ti nhos koka nho ta mura na armariu fladu ma sta algen dentu di armariu omi la Kau Verdi ku mudjer. Ku si mininu, ku kasa, kasa grandi ku mudjer boa propi. Pega karu bende, tonda bende. Go dinheru ta kaba, go el ta pui kuipa go na si mai. El fla ma kuipa mi mi ku se ba ku José ku se empresa ka ta fasi vidu ki te tudu ken dodu. Pamo ka mata kabesa nton. Pamodi ku ka mata kabesa, u dexa mudjer ku karu ku kusa pa ba pega mudjer. Pamo ka fasi kila. Nhos ta nhos ta ben nhos ta nhos ta aves jo. Aves nhos ta ten irmon inbarkadu, ten bor inbarkadu, ta manda karu pa Kau Verdi, nhos ta toma karu, nhos ta fasi kusa, nhos ta kunpra nhos karu, nhos ka ta da dinheru, nhos ta fasi, nhos ta kontisi. Un monti ki ata ben di Kau Verdi, ki ata sufri, é maldadi ki nhos fasi, ki nhos ta paga, nhos ta koka. Mudjer fla si, Ari txan djetu, nega se pape. El fla, Viri ku fasi kel-la pa nha rapasinhu. El fla, Nha rapasinhu, Brito, mãe na ka rapasinhu bazofu. El fla, Rapasinhu, nha irmon, si tudu sta na Fransa, sta na Mérka, ta ba Kau Verdi, ta dexa. El fla, E baril di ropa i tudu kuza. El fla, Mi N ka sabe si é korda ki é fazedu ô kuzê, má el fla, É ke mudjer ki sta ku el ansion, ke mudjer ka ta kre pera nada. Ami, ki kasta di mudjer ki N ta sta ku el ki ta stroba-m pa N da ki mi N ta kumida? Mo N ta manda mudjer ba infernu ku sima sta. Mudjer na si lugar, mudjer na si lugar, mai na si lugar. Mudjer ku era kaba ku fla mai, kel fla kel un fidju ke tene fla, ak ta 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 bai ak ke bai ki ben tudu dia tardi ta ta si kusinha. E fla si da men si ki da suku ka ta faita. Da dan kaba ku fla si bro. So ki nka kontenti ma mudjer fla me si fi, me si ke si mudjer. E fla mina ia fika na loja. El fla é só omi dentu loja ku minina. El fla mo dja ba Purtugal di fla di ku dinheru kaba. El fla ma inda ka dadu dukumentu. El fla el torna panha kel karu dja pu na benda. Dja dja bende kel otu karu. El fla i dinheru mudjer mudjer manda el axa ki 400 kontu ki manda di Kau Verdi pa li. Kel otu dja fika ku el. Ai nhor Des. Ai nhor Des. Forti N ta da nhos konselhu nhos ka ta obi. Nhos ta panha koitadu mai nhos ta pui aves ta mori un bes pamodi mudjer kel un fidju ki ta la kau verdi ku karu ku kasa ku pitada ku mininu dentu ku si mai ta panha bende pa ben Europa pamodi iluzon ya toma na kadera i N ta fla mosinhu vidiu ki N fasi onti N ka rapende N ta torna fasi vidiu N ka paga nau vidiu sta na youtube nho bai na verdadi pa fla nhos ta atxa vidiu la. Vídeo sta la, nho bai na nha plataforma nho ta atxa vídeo la. Pamodi mosinhu, da dor di ken mai pamodi mudjer pensa ma N ka konxe bu fidju, N ka sabe bu fidju kenha. El fla ke ke rapaz, el fla assim, ami dia ku ben Cabo Verde, N ta kontau verdadi, na mostran galinha propi. Mai bedju go, preokupadu ku fidju, el fla dja ben ben Europa, el fla ten 3 mes ka ten trabadju, el fla ka ten trabadju, el fla so ta pidi dinheru di Cabo Verde, so ki mosinhu é tristi mosinhu. Vídeo N fasel pa kel argen ki ten bon kondisons, so ka é la ki ben pa Europa. Mosinhu, ten munti algen ki tinha, ki N tinha vontadi pa ben di Kau Verdi, pa ben, pa ben sabe di si fidju, pa ben pa sabe di si fidju, pa sabe di si mudjer, pa sabe di si família. Sô ki munti algen é ton buru ki ka ta persebe nha palavra. Sô ki nhos ka ta obi konsedju, nhos ta obi ami. Livru, Diós ta manda-m livru, N ta lé. Ami é Diós ki pô-m ta, N ta da konsedju. Si nhos ka obi, kel-la é mi gó. Ami, ami N fla kel ki tene. Dja ben médiku, dja ben pulísia, dja ben dotor, dja ben algen ta trabadja na bon trabadju ta resebe sen tal kontu ku se Mosinhu di la Purtugal algen para pa ganha sen tal kontu Mosinhu faze di konta abo ta ganha Ten un di di la di la pa Ami N pensa ma algen di pelo menu di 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 Piku kamba pa praia é so pertu so tolu ka tudu N ka ta fla kel ki pasa pur isu N ka ta fla pamodi ma N ten medu di nho nau Mi N ka ta fla di manera pa nhos intende. N ta fla kel algen ki tene si bon vida la Kau Verdi, ki tene si familia orientadu, ku si kasa, kantu kusa, ta fitxa porta ta ben Europa. Ke ku teu ta gasta tudu? E si ku monti ka ta bebeba ya pega na bebe, ya pega na da mide, ya pega na da kompoda. Ami, ami, ami ki ta duen, e ka nhos ki kai na merda nau. Pamodi e ka so bo ki sta na mundu nau. E ka so bo ki Deus ta da sorti nau. Ami tanbe fidju di Deus. Ami úniku ramu ki Deus dan é N ben Europa pa mi sabe di nha mai ku nha fidju. Sin, pamo N ka tinha nada pega nel. Abo, ku karu, ku kasa, ma txeu ke ta ben ki tinha vida boa na Kau Verdi ki ta ben, é kastigu ki es ta paga. Pamo N ta lenbra, ka nhos skese, nhos é satanás ô dimoni, rapasi kundutoris. Sima konton di Yasi dja kel la dja rabidanti ku mininu di skola, rapasi di lux. Mininus bu ka ta atxa virgin ninhun pamodi es ta debe, es ta debe, es ta kume tudu. Nen kriansa ka ta skapa. Mi ka ta fla nha, N sabe. E rapaz di Bingu Txu, rapaz di Saitu, rapaz di Txandinona, rapaz di Ku Grandi, rapaz, tudu kondutoris, mininu di skola, ke ki ta pudu na skola pa astura es ta kume moku. Dja N fla, dja N ta tunda fla, nho ka kontenti ku se. Nho ta, nho ta mata, nho ka ta kume nha karni. Morti é sertu. Ami nhos ta nhos ta matan aki nhos mori nta mata nhos otra vez pamodi nhos ta txan la na tiritóriu aver na ben pa nhos ben mata Deus ta nhos ka txi nhos ta mori un bes ma mosinhu pa no ingusa dipôs ki N fasi kel vídiu li é un di kes primeru vídiu vídiu oxi ki N pagal e tinha 48 mil na 10 óra di vídiu 10 óra di vídiu 48 mil 500 e tal partilha N paga pamodi mos ki ta toma konta di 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 nha senas e ka risponde mensaji pa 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 ntra pamodi aves ta bai automatikamenti N ka sabe si tira pur isu ki N tra oxi sta la tudu ami ta duenti kel mudjer ki fla-m el fla Nelson nha fidju Nelson nha rapasinhu. Tudu kel ki Deus da-l di Kau Verdi e panha, e panha, e bende tudu e bai. E fla úniku kusa ki fika e loja. E fla mudjer ki e tene na na boka somada ku praia bu ta konsigi fitxa kadera propi po ka da po ka da. Ku ke migranti ki ta bai so bazofu di ke banda la propi. Úniku migranti ki ka ta kume algen e rapaz di tra. Ozinho. Ozinho. Dan dor di ke mudjer go. Ami N ta kre nhos tudu ki nhos ta ben di Kabu Verdi. Ki si nhos ki nhos tene nhos bon kondison la Kabu Verdi. Ki nhos ta ben. Ki nhos ta ben di Kabu Verdi. Polo menu pa nhos tene un profeson. Pamodi, mosinho, modi ki un omi kundutor. Un algen ta trabadja na kanbra xintadu, un pulísia ô un prufesor ta ben pa ba trabadja pa karega tijolu. Abo bu trabadja, otu, mosinhu, otu algen grandi, omi di 50 i tal anu, abo ka ta, bu ka ta kai ku namori, ô. Abo kre mori pa ka dexa fidju ku nada, ô satanás di merda! Abo kre mori pa ka dexa fidju ku nada, nton. Kel, kel, un munti ata ben Europa, nho sabe pamodi? Pa ben pa enfronta família, pa ben mori na, na Europa. Rapaz ta fala que rapaz dali que que mexe na pato lá, tudo está tudo doido. É brincadeira, moço. Que ele foi brincadeira. Moço, eu, monte, abo 40, 50 anos com seco. O cara que se você fazer Europa se você um vira lá Cabo Verde. É por bem por mulher fama. Pamodi mudjer ku lumi na kaida kes tena nsin, e ka ta xinta pe perau. E ka ta xinta pe perau. Ami N ka da konta. Mosinhu resebe un monti mensajen di irma, di irmon, di isu. Mosinhu, ami N ta fla, na ami na nha fakuldadi mentais ki mi N ten li, Ami na kel ki mi N ten li, na kel ki N ta odja li nsin. Si N ten nha bon vida la Kau Verdi, ki N ten nhas irmon ki sta la Kau Verdi, ki sta, ki ka, ki, ki ten sidadi manti ki mi oki ta trabadja ku mi, N ka ta pasa pa frenti. Si N ben pa Europa N buska vida midjor, N ta dexas ku nha nogósiu la. Si kre es kume, N ta sabe ma família ki kume. Na, na kel ki mi N ten dentu mi, na kel, na ke korson ki Deus da-m li. Otu panha kasa fitxa, tinha kasa na renda, tinha kasa da na renda la Palmalitu panha fitxa, panha kasa la la Ponta Lagu fitxa, panha tudu kusa fitxa, ben besti karosa la Purtugal. Mosinhu paxenxa, paxenxa, mudjer ta txoma-m ta txora, ta fla ma kel un mudjer ku kantu fio nbarkadu, mudjer fla ma kel mos ta, nau, mos é bazofu sin. Djobe-m pa N panha vistu dintu Purtugal. Pô, Purtugal, N ta konta bu, Purtugal é sabi, kumida baratu, bu ta kume karni na txada propi. Mas ten munti algen ki ka ta vive mariadu la Purtugal. N ta konta verdadi. Munti algen ki ta ben, ta ben, ta vive, ka tudu, mosinhu. So ki munti algen ta pensa, sta di feria, mos. Munti algen, olha, ami, ten munti algen ki ben di Kau Verdi ku nisisidadi, mosinhu, ki ben Kau Verdi ben buska vida midjor, sen duvida. So ki un munti algen, kadera largu, ku alma kansadu, ki sta ta mata-s. E pensa ma e so es ki fidju di Deus. Deus dja da-u karu la Kau Verdi, dja kume, dja pui tudu mininu ta pasa konu la Kau Verdi, da di mi nho pui un konu tanbe, ma tanbe nho sta koka. Gosi, gosi nho sta kama di Purtugal, nho sta gosi nho pa Nhu ba piska pexi. Ka ka Purtugal é ka sima Kau Verdi ku ta panha pexi so bai watxa so amar txeu di mar pa koredu koi. Ka purtuguês goi fofokeru so dia ta na na so kumi nhos ta ta fla so nho pisa mosinhu ten algen ki ta da família surpresa. Algen di 50 i tal anu ku mudjer ku fidju ku kasa ku karu ben Purtugal abo serbenti bo teus ka trabadja na obra teus ka ten profison kuse ki bu ben fase bu ben pa ben mora di Purtugal pa ben pa ben pu família pa ben pa ben fronta koitadu nho mariu ki sta bedju. Ô nhos é abuzadu, nhos é satanás. Nhos ta panha nhos mãe. Esse ki mudjer dja dizanima, el fla úniku fidju ki el tene, el fla dja ka panha kamba Europa. Kuse ku N fase Europa? Kuse ku N fase? Ô ta trabadja na kambra na São Domingo, na kambra na na Ozorgo, na kambra na na pa li, 120 kontu ku 140, ta kore dja ben Purtugal ta trabadja na limpeza. Nhos ka nho koia ma nho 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 pode mata kabesa da covid nho ka ben pa nho ben pa nho ben intxi simitério di, di Portugal kaba di Europa nem finadu ka ten pa nho sta kamba na algen pa finadu li so nho kuza nho sta matadu nhos ki ben di Europa ki ben ki nhos ten bon kondison na Cabo Verde nha ta dixa nho rekadu nhos ki ben di Cabo Verde kel mi ke ta fla propi kudadu nho nho ki ben di Cabo Verde ki nhos ten nesisidadi nesisidadi ki nhos tene tudu la Kau Verdi, nhos kore, nhos ben pamodi kadera largu. Nhos ta mori, N ta mata nhos otra bes. Si nhos pensa ma nhos ta fika ku final, nhos sta nganadu. Deve N ta toma konta nhos. Nhos ku mai sta di idadi, bo ku tudu kusa, tudu anu bu ten 3, 4 irmon, ku menu kes karu ki irmon dexa. El fla, mudjer fla ma tudu el tene ten 5 irmon na Europa, el fla tudu ten so pilon di karu la Kau Verdi. El manda-m fotu di karu propi. El fla, Nelson, odja ma nha fidju ten será di di larga-m li pa el bai. Paxénxa, mos. Mosinhu, munti algen ka ta intende nha vídiu, mosinhu. Vídiu ki N ta fase, N ka ta fase vídiu di. Ten munti algen ki ben di Kau Verdi pa ben buska vida midjór, sen dúvida. Ten munti algen ki ten vida dretu, ta ta kóre ta ben. Ô ta trabadja na konputador, oxi sta na trabadja na linpéza, ta linpa kóka di kada un. Nhos ka ta oja kama nhos nho meste, nhos meste móre. Nhos meste móre restu. Mosinhu, mudjer, ma ka un pesoa, mosinhu. Mosinhu, munti algen manda-m mensajen, so mensajen tristi. Bu ta larga bon vida la Kau Verdi, ta kori pa Europa, un tolobasku ki si pue dexa-i ku barsi la, la pa ladu Santiagu pa kes skola ansin, pega bendi. Dja kamba Purtugal mini di Somara ya ataka txupa moku Ah nhordés di séu Mosinhu N ten mensaji so tristi mosinhu Mas aki me un mai ta manda mensaji otu irma ta manda mensaji ta panha kusa ta bende ta ben Purtugal bu ta txega ku kor Ten un makaku bedju ki perdi 40 mil eru na un anu i tal Kel li goia N konxe propi Mosinhu N ta konta nho verdadi mosinhu. Nu nu toma kuidadu na mundu pamodi mundu é ka sima nu ta pensa nau. Ka bu pensa ma é so bo ki ten sorti. Ka bu pensa ma é so bo ki Deus ta da. É kela ki N fla mosinhu. Flávia intende. Bai pa ba ganha 700 euro pa ba karega masa. Mosinhu, tristi mosinhu. É kel mensajen ki N resebe di di irma ku tiu resebe di di kel mai fidju. El fla tudu se fidju sta nbarkadu pamodi ten mai ki ten tripa linpu, fidju ta nbarka ta ben ta manda karu ta manda tudu ta tudu. El fla mos ku txabi di tudu kasa é na praia pa li pa la. El fla ben di karu ben di kel. El fla Nelson uniku fidju ki N ten ki N fla ka kel li sta li N ta duense ta txoma N ta leba-m ospital. Mosi nhos ta pega nhos mai nhos ta pui ta sufri mosi. Ami N kre pa tudu algen intende kuse ki N ta fase. Mozinho resebe tantu mensaji através di kel vídeo oxi manxi ku más di 100 mensaji so di algen ki ben Europa. Ten un rapasinhu ki fla si pai, el fla si pai, kel-li la pa ladu baxu, la pa ladu ka pa ladu, si pai ta kriaba un monti limária. Más di 30 ku 50 kabesa limária. El fla ma si pai ta traba pelo menu 8 kabesa baka ta mataba. El fla ma el ta ben Europa. El ten 24 anu. El fla ma el puna kontrola ma el ka ben. El fla si pai bende tudu kel limária, nen ka dexa el koi kori pa Europa. Kori pa Europa en fuma xixa. Paxénxa na mundu, mosi. Ami N ka ten ki korason la no, mosi. Kenha ki koba-m na mai N ta ntrega Dios. N sa ma un dia bu ta da topada rixu ku ta xinta bu ta pensa. Bu ta fla, Algen ka pode fla verdadi pamodi verdadi ka ta mata, mosinhu. Mosinhu, monti kusa ki N ata fla, monti kusa ki N ata fla, mosinhu, konselhu ka ta da-m. Mosinhu, mi N ka dizeja ningen pasa la Kau Verdi, pasa na margura pa ka ben pa Europa. Mi N ta kre pa tudu algen pa ben. Ma si, mosinhu, bu pensa ma é so bo ki Dios ta da-u? Bu pensa ma é so bo ki Dios ta da-u sorti? Deus dja da-u sorti, dja da-u mudjer, dja da-u kasa, dja da-u família, dja da-u karu, dja da-u kasa. Anos, kuzê ki Deus ta da-nu? Ka nu abuza ku sórti dimás, mosinhu. Ka bu abuza pamodi ta txiga un ténpu ki Deus ta kansa, mosinhu. Mosinhu, Deus fla pa mon djuda-u, mosinhu. Ka bu, ka bu, ka bu dexa tudu kes kuza ki eu konstrui, ki Deus dja da-u ku sórti. Algen di 50 anu, kuzê ki bu ten ku faze di Europa? Bu ta ben poi-m móre, poi-m intxi simitériu di Europa, sataná di merda. Bu ta móre, nu ta torna mata-u otu bês. Pamodi nho dja bira trosa, nho dja bira kastigu. Mos, N resebe mensaji so di família ki da-m raiba go. So di família ki da-m raiba, mos. Omi ben di limária. É pa ladu baxu, é pa ladu baxu, N ka sabe pa ki ladu, é pa ladu baxu, pa ladu Santiagu ki es skoli. Ben di monti kabélu limária, si rapasinhu fla, E so fidju matxu, el fla ma es é sinku fémia, un matxu. El fla ma si, el fla ma, el fla ma el ka fla si pai pamodi mi atxa ma tudu algen ta ben ma ia, ma ia gastaba, el fla ma el ta trabaiaba, ma el ta trabaiaba. El fla ma mi ta trabadjaba, el fla ma dinheru ka ta dura, pamodi mi tinha dos fidju tanbe, ma ka ta da. El fla, el fla, Nelson, nha pai bende tudu ki kabesa di mare, más di 12 mil, más, el fla, más di, más di mil i tal konta, el fla, ka da, ka fla si, ki bu ta pagaba pelu menos 100 kontu ta pagaba, el ta binha. El fla, ka paga-l, el fla, ben sta di Purtugal sen trabadju. Makaku bedju N ka sabia ma tinha tolobasku Mosinhu N resebe mensaji So tristi mosinhu So di mai So di irma So algen ki ta preokupa Menu ku dja fla Abo ku irmon na Fransa Ku irmon na Merka Ku irmon na Fransa Tudu ku karu Bo ku kasa ku dos karu Irmon ki irmon kunpra karu da Sima el fla, el ta mora di riba, el ta mora di baxu, el fla, el ten loja, el tene karu, el fla, tudu dia ta ben, el fla, el ta duense, el ta leba el ospital, el fla, tudu dia el ta fika la ponta pa odja, el fla, el ta odja si fidju ta ben, ta ben, mininu ta kontra ku el, el fla, katxor, gatu, tudu ta kontra ku el. El fla, abriu toma, el na ratxa kadera, el fla, dja kanba dentu Purtugal. El fla, dja ben di, dja ben di karu, dja ben di, dja ben di kel otu, el fla, dinheru ta kaba, el fla, dja kumesa dodu, ma ta da si mai kulpa, ka nhos fase nhos bureza pa nhos pu koitadu mai. Pamodi si mai é grandi, mo si mai ta sufri, ta pari. Mosinhu, Deus ka ta dau sorti dos bes pamodi ka soba nos é milhons di pesoa na mundu. Nos tudu nu ta pidi Deus pa danu un vida midjor. Un munti tolu ku besta ku tolu. I N tene nha vida dretu, es finji ku ka intende. Mosinhu, ami N ka ben faita ningen na si mai, N ka ben faita ningen ruspetu, N ben da konsedju. Si nhos ka obi, nhos ta koka. Nhos ta durmi na armáriu, nhos ta durmi na varanda, nhos ta fika, nhos ta fika, nhos ta pidi algen dinheru sima nhos ta fika, nhos ta da kadera, nhos ta mata kabesa inda. Pora, mi N ka faita ningen na nha vídius. Ami nha vídiu N ka ta faita ningen. Ami úniku kusa ki N ta fla é kadiera ku pitada, ma é kusa ki é más sábi ki ten na mundu. Na kadiera sa ta kumedu pa furu, na pitada é sábi pa nase del. N ka faita ningen nau. Aves boka ta era, N ta fla ma N ka ta fla más. Mosinhu, ami N ta da konsedju pa tudu nhos, pa nos tudu, pa nos tudu, pa nu tenta odja. Mosinhu, konsedju, aves bu ta oja algen dja kai na eru, sta un mos ki komenta, ki koba na nha mai, e komenta, koma, N ta da-m dor di bo, pamodi bo, bu, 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 bu ka era, bu ta sota ku mo. Abo dja panha, bu ka era, dja sota ku mo. Pamodi bu bo é algen más abensuadu ki ten na mundu, pamodi ami N ten fé na Deus, ami N ten fé ma Deus ta djuda-m ku nha mai, ku nha fidju, ku nha kabésa pa N sta dretu. É tristi nhos ta tene nhos valor, nhos sorti ki Deus dja da nhos la Kau Verdi, nhos ta pensa ma é sô nhos. Ka mésmu kondutor di karu própi, nun ómi dintu zóna ka ta konsigi tra mudjer di kasa ku virjindadi na kaera pamodi kondutor dja ka tra virjindadi moku. Nhos ten kel bon pitada na kau di nhos ki ten ta kume so na sukupira ku praia so karni ka ta trapaia ka ta munda ka ta nada manxi kamba somada kume praia kume bebe ten tudu kusa tudu dinheru ki ten tudu tudu ki ten gosi nhos ben panha nhos kastigu na Europa gosi Dios ta mostra nhos tudu kel kusa bu fasi pa tras bu ta paga bu ta paga bu ta pagal propi. Koitadu mosinhu, ten algen ki koitadu di mentalidadi mosinhu. A omi di 50 anu ta ben Europa, po ben poi mori li Europa, poi mori li Europa, po po mata koitadu, koitadu ken mudjer. Ah Bianinha, bu pasa mai, dja N fla nomi so po sai po kria burgonha. Mi medu nhos N ka ten, mi N ka ta konta mintira. Mi N fla ke kusa ki un omi fla-m ku prova ku tudu. Kaba ku mudjer ki ta la kau verde kela so N bai N da riba del. So N bai N ba buska da kobu. É ka sô bo ki ten sorti nau. Djo labanta di 18 anu ku karu na kasa, Hezekinha, virjindadi avontadi, ta kume sô karni. 50 anu ku ka rikisi, ku ka rikisi li Kau Verde, li di Europa. Abo pensa ma é sô bo ki é fidju di Deus? Abo pensa ma é sô bo ki ten boka pa kume? Gosi bu ta odja. Kundutor ta kume minis tudu. Dja N oia más di 8 omi tra mudjer di kasa mininu ta fla-nu dja panha dja kume. Pamodi so e ki ten biroti, pamodi e ki ten tenpu. Ano la ma onda nu ta munda ae dja dentu kasa sta la ku kadera. Minis tudu ten mudjer pamodi ta ngana ku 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 20 skudu ku 50 skudu pamodi dinheru ta mata kauverdianu. Monti algen ka intende nha video. Nha video N fasi nhas videos. N ka ta ben pidi diskulpa ningen pamodi ami, ami nha karni ka ta kumedu nau. É sima bu ta pensa la, si ki N ta pensa la tanbe. Ami N ta pidi tudu algen pa Deus da vida ku saudi pa trabadja pa sabi di bu mai ku bu fidju. Ago, si N da konsedju bu ka obi. Nau, N ka ta fla, N ka ta fla, N ka ta fla, nau, N ka ta fla. Ami so N sabi, abo ku mudjer bunita, un moku boka gros. Gosi pa paga mudjer la Purtugal pa kume. Boka bunitu. Ta panha se mai ta fronta. Ma mudje ke mudjes tene kabaku mosinhu irmon tene ke sete tene pejor sta seroku tudu ke mudje mudje fla me ne fla nelson sin fla ma nte faita di dinheru nka tene e fla nha kode e fla tudu nha fidju mbarka sedu e fla nte fidju ki mbarka na 90 i tal e fla tudu te kasa te kasa te kili te lagua saim pamodi nhu é realidadi nhu é ma algen ku Ta sai bu ta larga bu mai la Kau Verde. Mosinhu, ki prigu ki ta toma-m na kadera pa N ka mata kabesa? Ami ku karu, ku kasa, ku pitada, ku mininu, ku nha mai dintu ku mi, ami ku karu, ku tudu kusa. Se kre, si mudjer fla si kre, el ka ba trabadja. El fla, te rapasinhu kuazi ya te idadi. El fla, rapasinhu na fasi karta, el fla, ta pui rapasinhu na trabadja, el fika li na kasa, el sabe di te mudjer, el manxa, el monta, el fasi kusa ki el kre. El fla, nau. El fla, kamba na kontrolu, bindi karu, kada mi ka da konta. El fla, kantu da konta, mamai nga ta ba Europa. Nhos ta pega nhos mai nhos ta mata. Nhos ta ntende? Nhos ta pega nhos mai nhos ta mata di, di sufrimentu. Oxi N ta fla nhos di manera pa nhos ntende. Nhos ta pega nhos mai nhos ta mata di sufrimentu. Mosinhu, tudu algen ki é mai sabe a ku sta la Kau Verdi ku sta bo ku bu kore. Ninhun ka ta kre pa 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 menus. Si bu tene ke kore la Kau Verdi, ki sta senpri sta na bu pe, ki senpri bu ta sta pegadu ku el, tudu ora bu ta xinta na rua, bu ta djobe, bu ta pera bu fidju pa txega kasa. Nhos intende kes palavra di Deus li, kes palavra di rapasinhu ki ta ben di omi di riba pa da nhos konsedju pa nhos obi. Bo kode tudu bu irmons kuazi tene karu la Kau Verdi, ku kasa, abo ku vida ku saudi la Kau Verdi. Si bu sta duenti, si bu ten prublema ku mudjer, larga o pega otu. Abo dinheru bu tene. Si si mai fla mal di oitu txabi karu riba la si kasa. El fla tudu bes ki ten festa, el fla kada ora el ta ten un karu di si irmon. El fla si irmon ta manda baril di ropa, el fla nunka mi ka kunpra ropa. Pa abriu trankau na ratxa kaira pa ka mata kabesa, pa pa tenta mata koitadu bu mai. N fla mudjer pa e fitxa koraju, pa e kunpra karni pa e kume, pa e kadia pamodi si rapasinhu na idadi ki e tene la ku mudjer ku fidju na Kau Verdi. Pa e ben Europa, pa e ben, pa e ben, pa e ben, pa e ben mora li pa bu intera, ka bu txora nau. Pamodi e Deus la, e sorti la di Kau Verdi. Pamodi munti algen, mosinhu, N ta fla nhos un kusa, munti algen pensa, pamodi la di Kau Verdi bu nasi na bersu di oru, bu pensa ma bu ten Europa bu ben fika na bersu di oru. Bu ta ben bu ta kamba na tukaxon. So ki un munti ki ka ta bebe, sa ta bebe ta konpo kabesa dentu Purtugal. Eu pensa ma gosi ma ka ten nada ki sta segredu mas. Nhos ta panha nhos mãe, nhos ta pui, mosinhu resebe tantu mensaji te di fidju ki resebe, ma purgunta nomi di omi, rapaz si ma e fla ma e ka ta da pamodi ma el é uniku fidju matxu, ma se ma si fla ma omi ta sabi, ka e fla omi propi kabesa del propi, mi kabesa del mi na mi na kumi ku ta da. Mi N ka ten medu di nhos. Nos tudu nu nase pa nu móre. Nhos ta ntende? Pamodi ami, diz un monti ki ben, ya, N sima ben, N ta kre pa Deus da vida ku saúdi, pa ben pa trabadja, pa djuda si, pa djuda si, pa djuda si família, tudu trankilu. Pamodi ten un monti ki ten nisisidadi la Kau Verdi ki era pa, ki ten, ki N pidi Deus pa ben, pa buska un vida midjór pa si família, pa si mai, pa si fidju. Ten un monti ki ben, es pensa ma é so es ki Deus ta da sorti. Ten un monti ki ben di Kabu Verdi. Ki idadi di 18 anu vivi ti 40 anu karu na kasa karni ta kume so karni no nu ta kume so aros ku fixon gomi dja modi so aros aros ku pintu aves nen kadu galinha ka ta tene N ta da grasas a Deus a ta kume la sukupira ku muxila pan di dinheru. Otu nta pidi 20 escudo ka ta da. Nhos nhos obi otu nta pidi 20 escudo ka ta da. Ka ta da bruia trankai na ratxa kadera dja ben Portugal pa ben buska vida mas midjor pamodi kel ki deu la Cabo Verde kel é ka vida midjor ki dau. Dja panha dja kamba Europa dja larga mudjer la Cabo Verde ku ke rapasi nhos ba Cabo Verde nhos ba buska ke rapasi ke mudjer muku. Mosinho resebe mensaji tanbe dam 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 burgonha go. Mosinho dam burgonha go di. Di di uns mensaji di pessoa ki N konxe, ka es é tão buru, mi entra di, ma so ki Purtugal la ku txiga, se gosi rei ka ten mas. Un mos txoman e fla, Nelson, algun kusa u fala verdadi mas, ma e ka fla-m ma N fala verdadi, ma da bon konsedju. E kaba ten konta-m modi ki e pasa, modi ki e pasa. Ael inda N fla mais o menu pamodi e fla ma é eru ki e fasi, mi era pa e manda si fidju binha. Ya, eru sin. Abo eu ten 48 anu 48 anu bu ten bu fidju ta trabadja na taxi la Somalia nhos oi ma N rsebi un monti mensaji mas N ka ta fla tudu ma N ka ta ben nomi di ningen mi N ka ta fla manhan po ka kai na eru i bo tanbe po kai na memu zeru e kaba ta txoman ya kili kila kili kila N gosta obi ma bu ta lima pitada isu mas kili kon N ka kuma ningen na si mai e pitada nha sa ma ves ta lima na boka ma pitada tanbe e doxi e kusa mas sabi ki ten na mundu e pitada mi ku kanni kila ta mata nha vida N ta konta nha verdadi. Si N atxa propi, si N atxa manera di anda ku el propi, N ta anda ku el. N ta poi su, N ta kasa di manha, N ta da ku el na txon, N ta, undi ki N bai da ku el na txon, N ta fase. Mos ka, N papia ku el ti ki el kai na realidadi. I nu papia di manha li, ti ki el kai na realidadi, pamodi el fla-m, Ah, dja bu tra vídiu. Vídiu N tra pa N pui na YouTube. El, el, N kontenti ku el. 48 anu, abo ku fidju di 24 anu trabadja na taxi la Somalia, bu ta djuda bu fidju benha. Sima bu fidju fla, fla pai, dja parse oportunidadi, N ka ten dinheru ki ta txiga, djuda-m ba Europa, N ta bai N ta buska nha vida, N ta buska nha vida la Europa. Mosinhu, nhos ruspeta nhos fidju. Abo na 48 anu ku pensa mas na bu fidju. E fla, e fla-m propi, N odja ma e fika tristi propi. E fla-m propi, e fla-m, Nelson, gosi N ka ta intende bu vídiu. N fla, N ka fase nha vídius. A ku ten fidju ku sta la Kau Verdi ki os tene un sertu idadi, da bu fidju mas oportunidadi. Da da mas, da mas oportunidadi bu fidju. El ka idadi, e fla ma si, e fla Nelson, ya, ma e fla-m di pamodi N ta lia pitada ku biroti, kila, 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 sen dúvida. N fla, na, kila ve boka ta era, po bu vídiu mas doxi pa kenti ri. Mi sa minis a kin fla Zé ka diabu kin fla pila mundu es ta kontenti Aposinhu tanbe ka feju fidju ki mi N ta tra konsedju Mosinhu un mundu mosinhu so é txeu di kafé dani buru Mosinhu N tra vídiu N pui na youtube ka N ta konta nhos N tra vídiu N pui na youtube nha nomi na youtube é verdadi pa fla Nessa di kel jetu verdadi pa fla nhos ta panha nha vídiu la Ma tanbe si nhos kre obi nha múzika tanbe nessa di kel jetu valor di mudjer prinsipalmenti nha mudjer pa nhos valoriza nhos kabesa é verdadi Nhos obi El fla ya ma N ta dibia nomi ma ves el fla ma N ka ta sabe kada un mo ki ta pasa. E fla, e nu kumesa fla, nu kumesa dibati, dibati, fla konpa, N ka fasi vídiu. Memu el ki manda mensaji, bu ta na stilu ma vídiu ma sta un kusa ki sufril. Pamodi ami su fasi un vídiu ki mi N ben pa mi buska vida ki N ka larga, N ka larga vida midjor la Kau Verdi pa mi N kai na na tolisa li na Europa, N ka ta rispondeu. Si rispondeu pamodi ka rapusa ya sirbi. Dja. Mesmu N fla, ma N ta fla kes kusa li na li vídiu ka ten nada a ver. El fla ma úniku, el fla kantu nu papia, nu papia, nu papia, nu papia, el pui kâmera nu papia mi ku el, el fla ma el sta na, ma el sta na trabadju di suguransa, na, na di suguransa, un el ku falda di suguransa ki el ta trabadja, ya, el fla ma el ta trabadja di suguransa, el ta, el ta ganha acho ki 900 ou 1100 ou ke, tudu trankilu, el fla, el fla ma si, ma si fasi konta la Kau Verdi ma el ta ganha kuazi mesmu kusa, bo ma el ka ta paga renda, ma el ka ta nada, el ke paga renda ma el ta fika ku 300, 400 euros, N fla, wata oia, el kumesa kai na realidadi, el kumesa ta oia, ami N ta kre munti algen aki ta oia nha vídius. Pa tenta intende. Mosinhu, N ka fase vídius pa N dipreza ningen. Ami N ta fla, a ki Deus da un sorti pa pega na mon, pega rixu. Pamodi ka so bo ki é fidju di Deus ki Deus ta da sorti. Ami tanbe N ta kre pa Deus da-m sorti. Abo imajina un kuza, si tudu ken ki ten bon vida la Kau Verdi fitxa tudu laka tudu ben, é kuze ki ten? Nu da oportunidadi kel algen ki ten nisisidadi más. E nu papia, nu papia kai na realidadi. E fla si, e fla di ki jetu? Fla, gosi N intendeu bu vida. N fla, komu? N ka fasi vídiu. Vídiu su tene un mudjer ku fidju, kondison la Kau Verdi sta fraku, bu ta ka ben Europa bu buska vida midjor. N ka fasi vídiu, N fasi vídiu di kel algen ki ten bon vida, ta ben, ta ben tranka na pé dentru Europa. Kaba pa es fla, N fasedu korda, N fasi kili. Mi N staba di li un poku tenpu, es ta ben, ah, fasedu korda, ta fla-m fasen korda, N ben ku da sertu. Bo ki fasi bu kabesa korda. Korderu di merda, satanás di merda. Ka un monti algen ata sipara di si familia traves di ki brinkadera li. Un monti omi ata sipara di familia, un monti monti mudjer txoman fla-m ma i sipara di di si maridu ki ben Europa. Dja ben sta muradu ku otu mudjer. N fla mina sta muradu pa paga renda. Mosinhu, N ata fla nhos un kusa ki é verdadi. N ata fla nhos un kusa ki é verdadi. Un monti algen ten familia di stória, familia di un monti tenpu, familia kasadu más di 18 anu. Abo di abo ku 50 anu, kuse ku ata ten fasi Europa? Poi N trabadja poi abo ka ta pensa na mori abo. Kuse ku ten fasi Europa? Komu pode la bu mori la dentru ku mudjer? Kuse ki ten fasi na Europa? Algen di 45 pa frenti bu ten bu vida sabi kuse ku ten fasi Europa? E poi poi intxi poi intxi simiteri di finadu li. Pora e so poi N ta mata nhos. Por, ami N ka ta fla mo si munti buru ku besta ka ta ntende mo nha vídius. N fasi vídiu di algen ki ten bon vida na Kau Verdi, ki ten si família, ki sta sabi, ki ten karu, kasa, tudu kusa, larga ben Europa, pa ben pa ben pa e mori li. Pa munti pensa ma e ka meme, abo nho ka pensa nho ka ten kai ku na mori. I nho pensa tanbe ki gen di un bes ki kumeba mandioka ku tenteren ku leti ku kusa ki ta mora ku 100 anu. Ano anos e 60, 65 anu no ten ki ta sai di mundu pa no da pa no da pa no da pa no pa no da pa no da lugar pa otu. Por. Nho pensa pamodi kin dizer kin dizer ami nasi na Kau Verde N bati kaixinha ki minta N bati trudu di Fernandi N bati di Kompi N bati di Tilá N bati di keli N bati di kela N bati tudu kes genti li, N ta kusia, N ba trapaia, da li mara paia. Nho ta ma N ka meresia ben Europa? Abo bu nasi di 18 anu ku karu na kasa, irmon ta trabalha na Europa mandau karu, karu na kasa, ku ta kume so karni robu, mudjer ki nu ta pega, nho ki ta debe tudu, nhos ki vivi sabi la ku muxila xeiu di dinheru, tudu migranti ki ben ta toma, ta paga kumida, ta kume so na so ku pira ku pilorinhu. Agora bu pensa como mi so bo ki Deus ta dal sorti pa pora nho mori. Pora, nhos é nho burro, essa nho ki, essa nho ki, Deus dja dau sorti lá di 18 anu, 18 anu Deus dja dau sorti na kadiera, mesmo ki nhos resto é fedju sima xuxu ku mudjer bunita, ka nem mudjer, mudjer nem ka ta pos konu, ami é bunitu, tudu mudjer ki mi pega ta pon konu pamodi e nho kondutor nhos ten briu na kadiera, ku vida sabi ta larga, ta larga ta kau ben Europa, essa ta ben pa ben mata sen mai, ku ta ben fasi? Abo moço, abo, abo propi sa ba Portugal nta rabentau rostu. Abo nka ta trena boxe pa N rabentau. Abo nka ta rabentau, abo nka ta rabentau, abo, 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 abo ten sa bo é kenha ki ba Portugal nta buskau ti nka pa N dau na rostu. Pamo ken bu ten abo bu ten ki ta Cabo Verde. Mudjer bu mãe fla só Cabo Verde mi ta kumpra un kasa ta dau. N fla mãe, mãe ta fronta. Mudjer bu ta bai ke vidu diskuipa N ka trai na bu fidju la Purtugal no pamodi si el ta durmi na guarda fatu si guarda fatu kai ku el ta da rostu na txon el ta more depois Motinhu mosinhu ka nhos fronta nhos mãe no. Kode? Mudjer fla si, Kode? El fla, Dja ki djetu, mudjer nen ka sta fla nha nomi. Bu ta na, na korpu ki mudjer ten, mudjer ten féria manenti. El fla ma ia Merka, ia Purtugal, el fla txeu ma ka konxe. El fla ia Suísa, el ten fidju na Suísa tanbe. El fla, el fla N ka ten faita di nada. El fla N tene bidon ki nha fidju sta manda. El fla tudu se fidju ma ten kasa, ma tudu nbarka pikinoti. Nha zoi ti undi ki algin é besta. El fla nha fidju ta sai di li pa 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 pun ka ta durmi. El fla ya ten un anu i tal, el fla ka ta pun ka ta durmi. Ô França, nga ta pagau bosta ta kel omi pa kau verde. Mudjer fla, nhos obi mudjer ten dinheru. Mudjer sta ku kuazi 70 anu, mudjer bu ta oia, bu ta oia kama mudjer sta nobu inda. Mudjer bu ta oia, bu ta na stilu ma mudjer bu ta oia, bu ta oia ma ten rostu di algen ki ta nbarka propi. É kes gen ki nbarka sedu sabi di se fidju, é ka sima kes monti migranti ta ben ka Europa ta larga fidju sima ki fidju é kabra. Ta larga atoa na rua. Mudjer fla ma si si fidju ba Kau Verdi, el fla ma el ta fasi kiston pa si fidju. Oia ke vidu li i ki N fla ke N ten fasi vidu pa oia fidju. El fla ma si fidju ba Kau Verdi, ma el ta torna kunpra un karu si kre 1500 kontu ma el tra si fidju. Koma, N ta fla un kusa di verdadi. Kusa ma grandi ki ten na vida ki nos valor koma. Djo mudjer N ta ranja 50, fidju N ta fasi 20, amigu N ten pa truka un kuladera. Ma mai é so un. Aves nos ki ta pui nos mai ku disgostu ta amor un bes. Kel-li N ka ta da un konsedju di verdadi ku atxa da bes. Kel-li bu mai ka ta papia ku bo, ami N ka ta fasi nha vida, N ka ta leba nomi di ningen. Si ka da puta si blu, kel-li é bu prubléma. Bo, bu ten bu vida, mosinhu ka ten nada mas sabi, mosinhu. Mudjer fla gosi mi ta xinta rapodja ti 10 ora, 11 ora. El fla ma ka ten si fidju. El fla Nelson, nha fidju ka ten nisidadi di nada. El fla nha fidju ten kasa, ten dos karu, el fla karu si irmon ki da-l. Abo bu pensa ma é sô bo ki Deus ta da sórti? Bo bu pensa ma é sô bo ki é fidju di Deus? Ki ómi ki ta nase dentu Kau Verdi ki irmonsis, irmons ta djunta ta kunpra un karu mil i tal kontu, zeru kilómetru. Primeru karu ki mudjer fla é Hilux boka patu, ma dja dura. N sta na Kau Verdi ten más di 15 anu. El fla ten si kasa grandi, primeru andar, el fla ten si 3 fidju, el fla ten loja li baxu, el fla Nelson ten vida sabi. El fla ben di karu nen ka fla. El fla karu sis mons ki sta nbarkadu pamodi mudjer bu ten mudjer ki nbarka mutu tenpu ku maridu, maridu mori fika ku bu ten na stilu mudjer tene. El fla Nelson nha fidju ta ben Kabu Verdi gosi nta torna kunpra un karu 1500 kontu dólar pa fika dentu ku mi. El fla el trabanta sedu el fla el ta fasi aves si fijos el fla anti mininu ba ba panha karu pa sai el fla trabanta el ta mosinhu nha des pa bo nhu ka da nges sorti la pa nsta la dentu ku kimenta. Ma paxénxa, ma ten algen ki ten mentalidadi di poku. I pa mesmu pa algen fla ma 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 N ta papia asnera. Kel algen ki ta koba algen na si mai ka ta papia asnera, kel algen ki sta ta viola kriansa ka ta papia asnera, kel algen ki sta ta furta, ta mata ka ta papia asnera, kes algen ki sta ta munti maldadi ki ten, é mi ki fasi ma pa N ta da konsedju. N papia ku mos te kanalidadi, el fla ma kusa ki duel. Mi era pera si fia oportunidadi i kontan go. Koma, N ta kontau verdadi. Sima u fala fika bon go. Abo ku kuasi 50 anu, pa bu fidju pidiu pa e ben Europa, ki sta ku 20 i poku anu, pa bu kori pa ben Europa, kuse ku ben fasi? Bu ben, bu ben pa straga ku bu familia. Pamodi Europa bu ta ben dintu Purtugal pa bu trabadja ti ku bu trabadja pa bu risibi 1100 100 eru, pa bu paga renda 600 eru, pa bu kume, pa bu bebe, pa bu avandinha. So ta tra kadera pa atxa dinheru. Mosinhu, antis nu da oportunidadi nos fidju. Keli live ki na ta fase li, mosinhu, ki tudu nhos partilha. Nu da oportunidadi nos fidju. Abo sidadi di ki bo bu nase, dentu bu tempu ka ben, aku ten 50 anu kusa ta fase ben fera enton, kusa ku ten fase? Da oportunidadi bu fidju, mos. Pora. Bu ta bu ta ben di kel poku kusa ki bu tene, na vez di bu fla ben bu fidju ben, bu fidju ta ben e ta mandaba, ta manda, sabi, e rapasinhu ki rapasinhu, ki rapasinhu, e ama konxel, ten kabesa propi. Nhu da bo, abo, abo ku 48 anu pa li, kuse ku ten fasi di Europa, abo ku fidju ku 20 anu, da oportunidadi pa bu fidju, mos. Nhos ki nho, nho da oportunidadi nhos fidju, nhos pode botadu, botadu lena. E, mon ku sa kumida. Des kolega di meu ku 15 trabadju na eskuadra bai feria ta ben larga trabadju. So ben more. So ben ta more. So ben ta more. Mosinhu, nhos ki ten nhos trabainhu, ka nhos ben pa nhos kamba dentu di armáriu. Furtadu mi N sa ma nhos sabe, sta un munti tolu. Ami N tene un amigu ki ben la di Kau Verdi ben vizitan li, li ben ba Fransa fika la. Sen dukumentu, sen nada, dja fika ta trabadja oji ka trabadja manhan, ta trabadja la Kau Verdi ta resebe 119 kontu. Será ki é Emília ki N sa ta da ki ta punha-nu na kabesa? Mosinhu, trevê di ke nunka N ka fase vídiu ki N oia asetason ton rápidu. Mosinhu, más di 1000 komentáriu, nau, 60 tal komentáriu, kuai 500 tal partilha, kuazi, kuazi 50 mil na 10 óra. Pamodi N da verdadi. Vídius. Un monti ta nbera pasi. Anhos é buru. Ami N ka ta fasi nada pa N agrada ningen nau. Ami N ta fasi video pamodi N gosta, N ta da konsedju pamodi N ten fidju, N ten familia. Si nhos ka kontenti kila é nhos prublema. Ami N ka fata nho mai, ami N ka viola nhos fidju, ami N ka furta nhos, ami N ka debe nhos. Ami N fla nhos si bu ten bon kondisons kuse ku ta fasi Europa. So atxa ma N faitau kontra ku mi so ta. Nhos ki sta tudu ku fomi la N ta kre pa nho ben. Pa nho ben, nho ben, nho ben, nho ben, N ta mostra nhos. Oxi N ka ta fase un vídiu maguadu. Nho, nhos ka ta prujudika so nhos kabesa, pa nhos kabesa, nhos, nho, dintu nhos kabesa nada ka tene, nhos sa ta prujudika nhos mai. Pamodi monti di nos, nho pensa ma mosinhu, abo bu labanta na besu di oru. Ô pensa ma Deus ka ta ka Deus ta ta mostrau pamo Deus ta mostrau ti undi ki bo é fetu. Abo yo labanta bo ku tudu kusa na kasa. Ta kore pa Purtugal. Tanbe panuleru ya intxi mundu. Panuleru ya intxi mundu mi ka nada ku mi. Ami ka nada ku mi. Mosinhu resebe tantu mensaji so di algen grandi so di algen. Konpa kantu ki mos flan. 48 anu bo ku kondisons na vez di bu pu bu fidju ben pa ka entra na kaminhu mariadu ntu kau verdi ku bu ben bu ben pa enteradu na Purtugal bu ben pa ben enteradu na Europa bai entera na kau verdi satanás di merda Komba di kuipa nha mano gosi Purtugal dja fika sin Purtugal dja fika sin pixinguinha mos Komba Mos goi papia ku mi ti ki N fase ntende N fla komba na idadi ki bu ten la nsin un monti kau ka ta pui na trabadju ka ta dadu kontratu Na idadi ki bu tene la un monti algen ka ta pui na trabadju faxi N fla bu fiju ku 20 anu bu ta pui bu fiju ta benha bu ta fla bu fiju ah ku ben bu djuda bu pai. Djuda bu fidju ki bu pari. Abo na tudu bu tempu ku nasi bu ka mbarka kuse ku ten fasi li bu ata ben poi nteradu na li bu mori nhos pensa ki Europa ka Europa ka ten finadu nhos si nhos ata pensa ben mori pa nhos ben kamba na rapaz ki ata pui nhos konu la Kau Verdi gosi nha ten papia verdadi un monti bejus ki ta ben di Kau Verdi es ata ben pamodi monti rapaz ki ata Kau Verdi sa ta baza konu la Kau Verdi es ata ben pa mori pa kamba li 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 ka ten finadu ku fitiseru. Dja N fla nhos, ami N ta sendeba la kau verdi, ma li ka tra pa sende. Nha roia tapa, gosi N ka ten mas. Europa ka ten final ku fitiseru. Tudu kes tolisa ki ten li na Afrika, na Europa ka ten. Europa é abensuadu. Europa é tera di buska sorti. Ma ka bu atxa ma é so bo ki Deus ta da sorti. Ka atxa ma Deus dja dau sorti la Kau Verde, ma Deus ta dau sorti li Europa. Pamodi au atxa mi so bo ki fidju di Deus. Un monti algen ka te kai ku namori kre. Au yo ka te kai ku namori yo. Abo nhos ka te kai ku namori diabos. Dadi 18 anu, tra karta irmon manda karu. Ma ningen ka ta pensa modi ki irmon manda karu. Ten un monti irmon ki ka ta fala kunpanheru. Ten un monti irmon trabadja na Fransa, otu fika ta debe banku, manda karu pa si pa si irmon la Kau Verdi. Ta fera ka ta atxa nen dinheru nen di di pu karu gazulina, pamodi ta kume ta bebe. Nhos pensa ma é so nhos ki é fidju di Deus? Anos é milhon di pesoa na mundu. Nos é milhon di pesoa na mundu. Watcha ma é so bo ki Deus ta dau sorti oji ta dau manhan ta dau otu manhan. Sta un monti algen ki ta di Israel ka obi di ben ka ta ben pamodi ka ten kondison di ben. Abo ki ten kondison di ben bu ka ta juda ningen ben pa bu bu kre ben pa abo modi ki nhos ta pensa satanas di merda modi ki bo bu ten mentalidadi bu ta trabadja di polisia bu trabadja na bu ta trabadja na kambra bo bu trabadja bo é poli abo é professor abo bo é enfermera. Bo ka ten diploma ki ta da pa trabadja li na Europa. Nha soma nada di kila, nada di kila na Europa ka ta da. Mediku na Europa ka sabi nen opera dedu, ka ta da pa ku ta fasi la. E para ka la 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 kusa. Pusor la ka obi nen sa vez ka sabi. E ka tra skola li. Pa bu sai di pa bu sai. Paxénxa na mundu. Pa nhos fla ma nha ta falta nho ruspetu su nhos é buru dimas. A nhos ten mentalidadi proku. Ma N ta atxa ma kes genti ki tinha vida sabi ki larga ki ben, N ka sa kusé ki dja es fase ki es ta ben paga li di Purtugal. Kaba go! Nho ragala oi ma Portugal ka sima Cabo Verde ki ten ku ta anda ku ka toia karu Portugal so wa ma ku sa bu kai na ku karu matau e si nho ka dexa porku ku galinha ku patu na Cabo Verde ki aki no patu no pa nho ka dexa galinha nho ka dexa e kabra ku baka ku porku ka nho ben pensa ma ora pa nho fonta familia Kel-li mi ki sta kontra, N ta mata nhos, N ta kaba, N ta bai, N ta mata nhos, ka na infernu. Dja fla nhos, si kre nunde ki nho bai, nho da nho dikuipa, nho dikuipa. Es ta, es ta ten kel dinherinhu ki ta tene, es ta gasta moku, es ta gasta moku na tolisa pa e ben buka, pa e ben, pamodi so e ki ta kume, ta bebe. Nhos ta pensa ben pa nho ba afronta koitadu mai, nhos ta more, N ta mata nhos otu bes. Nho da nho dikuipa, N ta pega nhos, N ta fulhau. Pamodi nhos pensa ma é so nhos ki ten sorti, so nhos ki Deus ta da. Pora! Abo bu na sidadi di pikinoti, 18 anu, ku iluki na kasa, tudu minis, kel minis ki ta ba skola 16, 17, ta kume so kaldu frangu. Gosi bo ta paga mudjer la Purtugal 15 euro ku 20 pa kume. Bu ta koka. Ami nta kre tudu kela pasi nhos, nhos obi yo. Mas tra nhos, tudu kela pasi ki tene se bon vida la Kau Verdi, ten se bon kasa la Kau Verdi, ku se bon trabadju ta recebi sabi ku se mudjer, tudu ki ben pa la pasi pukun. Oxi é bespa feriadu, sextou bebê. Não, quartou bebê. Nhos oi li. Abo polícia também, nha tem fla, nka tem medo nhos. Abo polícia também. Nhos oi li. Nhos desculpa. Nha compadre polícia desculpa, nha compa li ta ki sa polícia desculpa. Abo polícia também. Ka bu skese kuse ku fase ku munti imigranti pa N da-u konselhu antis di bu ben. Pamo li ka e ka sima na Kau Verdi ku ta anda ku pistola na prega bu ta fase munti nhos pulisia tanbe ki nhos ta fika nhos ta fronta kondutor migranti ka Kau Verdi pamo migranti tanbe es ta bai ku lumi na kariera tudu mudjer ke bai es ta pega es ta pega ma e dadu es toma e ka viola ku ningen nhos tanbe pulisia ki N ta ben kre pa nho ben tanbe N ta lenbra un pulisia tanbe ki ben. E ben, e ben, e ta lonbaba un mon na kula Kau Verdi. Un grandi nha amigu di meu. E ben la Purtugal, mos ratxa-l pui ba Kau Verdi, ba karinhu di roda. Un monti, ten un monti di pulisia masu dretu, mi nka ten ki koisa, monti dretu. Abo propi, midjor bu xinta la undi sta. Xinta la undi sta, ten un monti rapaz na guardadu, ten un monti di pulisia na Kau Verdi ki es ta fronta migranti, ta para karu ku bazofaria, kel ki la ta kre sota, ta da muita. Munti rapasi te kostela kebradu ki nhos ta sota sima limari, sima ki nhos ka ten fidju. Ben Europa, ben Purtugal. Purtugal é ka Luxemburgu nau. Luxemburgu li bu ka ta mexe algen, si bu mexe algen bu ta kau, bu ta matadu logu. Luxemburgu li é tera abensuadu. É ka Purtugal si é ka Purtugal es ta pegau es ta marau li es ta trau koka. Mi ku mi ki nta Purtugal nta bai ku 10 suguransa ku pistola na pregu tudu kusa. Nta ki nta ten di odi ku mi. Nhos pulísia, nhos fika la undi nhos sta ketu, pamodi nhos un restu nhos ta abuzadu nta Kau Verdi. Dja N oja un amigu di meu ki ba ki ba fera na Kau Verdi, mos ben ku kostela kebradu, so pamodi mos papia. Ten algen ki ta mata, ten algen ki ta viola, ten algen ki ta furta, kel la ka ta dadu pankada. Algen ta ben si tera dintu si karu ku kunpra, ta pidiu tantu papel. Mosinhu, ami si mi é pulísia, N oja un omi dja ben di Europa, dja ba ku si karu, dja txiga na kau ku si karu, N ka sa ta afronta-l ku bazofaria, un munti bazofaria ku siumis. Ka bu ben di simora pa bu ten pol bu ta ten dadu ka bu ben konsei ki nha ta fala konsei di mai ka bu ben pamo li bu ka ta anda ku pistola na prega li e pa obra es ta larga ta da un martelu na kabesa dja N odja omi ki dadu dadu pankada N atxa ma un restu dja N sabi ben sota mos dintu oji li lima pila na ku mo ben Europa e kontra ku el la Kolombo. E rabenta-l, rabenta-l, é kel ku fase ku paga. Ka bu ben, ka bu ben, fika la undi bu sta. Mosinhu, ami N ten tantu família pulísia, N ten tantu amigu pulísia, kunpadri kel-li, kel-la, e dja dja menbra pulísia. Ami N ta, mi N ta kumeba la skuadra la Somada, N konxe tudu algen, tudu algen gosta di mi. Nunka N ka, mi é ka ómi ki di pulísia, di kel-la nau. Má N sa ma ten un pulísia ta da na algen dintu ku mi sen fase nada. Dja N oja ta sota sima mininu. Dja N oja. Memu nho pulsa di nho sima nho N ta oja. Memu ke ki N ta oja ta fronta na vida anti di N somada ta sota ta fla ta kontisi ta da na algen atoa. Dja N kustuma oja un pulsa ta somada fla mos ma un dia mi ta rabental. É tristi mo. Abo ka ten fidju? Bo ka ten familia? Kuidadu mosinhu. Vida é só un. Li ku furtadu li kusa manu a manu. Li kusa é manu a manu. Un monti. Mosinhu, N konxe pulísia mansu dretu, ma N konxe pulísia runhu. Mosinhu, dja N odja mos ben di Kau Verdi bai féria, pulísia da da xuta, da ben pa ben kura li. Pamodi kuzê? Pamodi pulísia fla pa para karu li, sin para karu la. Mosinhu, dja odja un algen ta trabadja na fiu, na friasa, aves ta fase nprestu na banku, aves otu ta da kadera pa tene karu ta Kau Verdi pa afronta la bu téra. Na alfândega nen ka meste fla. Sima alfândega dja N tene kusa priparadu pa N mata-s moku. Bo ta intende? Mosinhu, ka nu ta fase maldadi pa un dia ta volta pa no, mosinhu. Nhos ka da konta di un pulísia la Lisboa ki, ki pega mos dragi frenti si mudjer? Nhos pensa ma tudu algen ma ten kurason bon sima mi? Mos pega mos es ku si mudjer ku tudu. Nhos ka obi kel novidadi li? Mi novidadi ben kenti. Mos dai na si mudjer frenti mos ten munti pulisia ki ten siumi di munti imigranti. Pabia imigranti aki txiga ku dedu ku anel di muela na dedu ku ta txiga dintru Europa ku anel di muela tudu ku siroku paradu na katxa kadera. Mosinhu omi ku karu ku migranti e guarda mosinhu. Ui! E guarda! E guarda! Ten un monti ki ta inveja kusa ki ka ten nada a ver ku mi. Mudjer ku si pé atras ken ki kre? Dai na mos, ma rabenta mos propi. Si mo sen fasi nada. Ka ten justisa, pa pulisia ka ten justisa, pulisia ta viola, ka ta kadia, ka ten nada. Ka tudu, na ta fla di kel ki N ta konta. Si briu trankau na kaiera, bu txiga dintu di Europa, la Purtugal, nho ka da konta da Purtugal ki N obi ta fladu, gaju, N konxe ki gaju di propi, nen kadia. Kala boka, boka pura. Mozinho. Nu da oportunidadi kenha ki ten direitu. Nu da oportunidadi. Mozinho, mozinho, N resebe mensaji te la di, la di Bentradinha N resebe mensaji tanbe. Jorge, N resebe mensaji la di Uzona, e di Gelado, N resebe mensaji la di Kanselu. Mozinho, N resebe un monti mensaji. Ma más so di ami N atxa ma rapasi ami N atxa ma rapasi ki sa ta sta na karu sa ta fuma txeu dimás kre dja es kumesa dizanima la Kau Verdi sa ta kanba ropa so pode ser kel la N ka sabe ami N ta fla mi N ta fla N ta fla gosi tudu omi ta fuma tudu omi sa ta ta da midi ta da txeru ta fuma siganza ta fuma otu mosinhu tudu kusa é droga kafé é droga sigaru é droga konta mintira é droga i labanta leba é droga E fatolisa é droga. Pamodi tudu é vísiu. Tudu kusa é vísiu. Kada algen ten di sel. Kada algen ten di sel. Agó, kel vídiu ki N fase la, agó ten un, ten gaju gó la di zona gó, ka di zona, mo di zona, el fla si, Su kapaz ki vê-s tra-u na rostu. N fla, pamodi ku ta tra-m na rostu abo? N fla, pamodi ku ta tra-m abo? N fla, bu ka tra-m abo. Bu nase ku mentalidadi di pobri, bu ta fika ku mentalidadi di pobri. N fla, tudu algen dja ben di Kau Verdi, ala-u la Kau Verdi, Kurosin, besta la. Fla, nen trabadju bu ka tene. N fla, ka tra-u burgonha? Tudu kes tenpu li bu ka tene dinheru nen di sen kontu pa ben, nen bu ka tene nen un mudjer ki pode koba-bu sabi pa da-u sen kontu pa ben. Bu koma bu é tristi, bu ten manda mensaji, da Kau Verdi, N ta bai, N ta txeu, N ta pega-u la na kanta la ku po, sin na mininu ku po. N mandai un vídiu ki N tene ki es sta mu N fla bu ka ta ka bu ta risponde tudu mensaji ku Bu la ka oferese azágua nen ka ta da Ku sta na munda ku ku pé na txon Na vida pidi Deus pa Deus abensoa pa bu ben Ago bu ta pu tolu Mu ten algen di ten algen di zona ki é tolu N fla ki N ba ka oferese bu ta pidi un grogu pa N dau N fla de fetxu nen ka sta la nen ka sta la zona pa mata porku kabra pa N dau Ka sta la pa N dau. N fla kastela pa N dau. N saia nel, N saia nel, mega kaba. Ma mosinhu, ta konta nha verdadi, mosinhu resebeu tantu mensaji, mosinhu resebeu tantu mensaji so di di irma, fidju, mai, dona. N xinti orgulhu di vídiu ki N fase, pamodi vídiu, so ki munti algen ka intende vídiu, es fase ma e ka intende vídiu, N ka fase vídiu. Pa kenha ki N buska vida pa si fidju? N fase fidju di kel algen ki Deus dja da sorti dá di mininu ki tinha tudu na mô, ku kasa ku tudu kusa. Kuse ku N fase? Abo ku Mosé, abo la Purtugal mas ku ta ganha 1100 kontu, abo ta ganha mil, bu ta ganha sentu i tal kontu la Kau Verdi. Kuse ku N fase? Kuse ku N fase? So ki mundu algen es ta es ta obi so kel parti negativu ki N fla. Ma es ben Europa, ma ka ten nada ki ben. Ka si, ka si. Mi N fla kel algen ki ten bon vida, bo ku karu, ku kasa, ku vida sabi, bu ta fitxa, bu ta ben poi N trabadja di serbenti. É kel-la ki N fla ki munti algen ka intende. Sô ki N ta fla, si nhos ka ta intende vídiu, ka nhos, ka nhos komenta. Ah, ku ta intende vídiu? Ami nha vídiu nunka ta ben li pa mi N pui ningen pa baxu, pa N koba ningen. Ami nha vídiu sénpri, N ta fase vídius pa nos tudu, pa nu, pa nu ser filís. Abo ta oia munti ki ben ta dexa mai ta sufri, ta móre un bês. Sô ki un munti pensa, ami ami gó N ka ta pâpia ku genti la Purtugal. Tudu kes genti ki ben a ke móre, pa manda-s Kau Verdi, má pa manda-s pa na barku pa rasta-s, pa rasta-s pa e móre dôs bês. Bon, gentis, nhos ki kre oia nha vídius, nhos ba na kanal. Ka nhos skese ma sábadu mi na bandinha, patruon ku ladera pa na rabenta. Otra manhan, tudu mundu sabe, la ku tinu mi litina na bandinha pa na kunpra no bebe. Ken ki meste ten tanbe sta la. Ken ki meste konselhu, N ta da. Nhos fika ku Dios, Dios ku nhos. Nhos ba na nha kanal, Verdadi pa Fla, nhos ba obi nha, nhos ta oia tudu vídius. Vídiu ta ba pa kanal.